Bangyardi Doa. Belajarlah menderita sendirian, tanpa perlu selalu sibuk mencari bahu untuk bersandar, dan belajarlah untuk mengusap air matamu sendiri dengan tanganmu yang bergetar itu. Langkah ini diambil bukan karena kamu membenci dunia atau menjadi pribadi yang sinis, melainkan sebuah cara sakral untuk melatih jiwamu agar tumbuh kokoh tak tergoyahkan. Kedewasaan tidak lahir dari kenyamanan. Ia ditempa dalam kesunyian saat badai emosi melanda.